Chimenera frandi ya benacho. Titamaliza service yo yamba. Nalititamu yocheza kuliakusa. Nalititamu yo patsana zenu kabila mufatsa. Kuma mau amene akusana kamba. Doctor. Akalau bisa utsapaka na pa. Just behind the church. With what is happening, because munyasi akupeseka bemachaji mukuzogamba mafuto wonse amudziko mukapesa kuti amene ali involved ndi anthu amene kuchalichi amapita ndi kumenya madansi monga ndachitika mwana wa mzangu ndafunika kulamba pachisanu mpaka na pano tukuta kuuzani Yesu ndi mpulumutsi ino ameni toyipaso domwenuso patisirapa manamba kuti musakhale akumva mawu okhanda kumadzinabisa koma khani akumva ndi kuchita. Amen. Kulero titawu yakuti mulatha kumva kukoza kuchita ndipo kuti muchite munafuna muba mwishikanizo ndamva izi therefore nditsika kamote munafuna mukalima principles olimba amene winani yese sanga kufuta. Amen. Tena wonse umene walalikidwa mawu wonse amene amveka ngati simudafike popanga chiganizo kuti ine nditatamva zimenezi ndiyamba kuchita izi ndekuti chisimutso chinosika kumene ndipo kapoka mutawambira mawu amenewa ndikunena mawu ine musange ndikukasintha icho ani sopano ndiyamba kuterepo pesa udadziwa kuti izi zimene kumamba uzifuna. Amen. Ziko Mulungu wenu maripoti amene mwakupereka kusession kuli kwa attendance yali bwino kuma kuli attendance ya bwinoyo anthu onse akhalanso abwino kodi chasemu chiyani attendance kukhala ya mphamvu anthu onse osalekera mtiroaniseukati munafunika musinthe zimene mwalakwitsa ndi kuyamba zatsopano zimene kalisimumachita ndekuti mawu a Mulungu akuthandiza simunabwere kuti mudzangoseka ayi ine sikomidiyamira mwina simunadziwisa okuti pakukhala atumiki a Mulungu kuti mwapereka uthenga ndikukonzekeretsa mitima yanu kuyandikana ndi Ambuye ngati kunena mawu emeni koma osakasintha ndiwopanga phokoso pamaso pa Mulungu. Ati nthawi zina ambiri zomangothamangira kuseka ndikunena ameni koma mawu osawalingalira yeti akukapasa iwe weniweni ndidandaula Mulungu lofuna moyo wako usitike. Izi zisimandika kabisa kupempherera machiyendo kuti Ambuye bwanji amene sakusinthawo kuti wayalutsa adzaoneka kuti zimene zidachitika. I should tell you this. Ndipo masuku kumenika monga menda mvalero ukifa mawu amenewa atitakasa kwambiri kuchechi kwatu tabina akili kupingo mene na mwe mbili kuhera Ambuye apili aliwa masukaforia kumano sakulapa bwanji mwayangu tse kapena mwina akatsaya hukana kitamanyasi atatsiwa kuti inu ndi Mulungu amene maso anu amaona zonse. Mtanena ame akadaseka yesintaseke nawo twakalima nomwangu wawo kwambirize nthawi yazobereka nkuwa ndakapita adamusatumbalina pemaipakela fodya kukapita pakela fodya waikwala ahoko kwabereka kale ndenaka zamis adayaluka kutalakidwe kwakitila fodya temango yangalo zimenezo mufuna yakuchaula chokuyeli mbango kuli mulambe nedimati wanti mukaleyi wakumva ndikucheza kuti
Muzele kumema. Kusamangu vachape maua. Sishija maua menyepo. Nimemwona tima imesina tuligoya wawera pakatawa. Wawera tulikambili pada mbele shitoso kwa mbanga. Upati kisambo swabusha mtina. Mbele shitoyo kwa mbanga mbili zetu. Chimeneshi mafura niishi. Antu abulenda ngati entertainment. Chimodzi wazochitika masabata. Simutakushiyanitsa pakati pa oyimba nyimbo za msangulutso ndi olalikira ngati ife. Mapeto wake mukungo mango okomedwa ndi kumasiyanitsa zinthu ndi Mulungu moyo wanu usathandizikabe. Penanso kumadzigawa ine ndine wa musaka mbiri. Ine ndine wa musaujeni. Ine koma aujeni amandiwaza. Zonsezo zimbe ntchito Yesu ndiye mpulumutsi. Atumikiro sefe tima yankula mawu wakuti moyo wanu uthandizike. Chichewa chimali tsitsi lizimba chipeso nekuli kupesa kutheka. Zikatandika ndi mpala tukapita mkhala yakazika. Tsitsi lizimba yankula. Nekuli kupesa kuna likakanika. Corinthians chapter number 5. Romaso Yohane chapter number 15. Yoyamba pandi number 5. Kumawagizamba kuweleka 2 Corinthians chapter number 5. Verse yake ya 17 ndi 18. Nikupita chilo chichewa cha leo. Mau Mulungu akuti chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano. Zinthu zakale zapita taonani zakhala zatsopano. Zonsezi zichokera kwa Mulungu amene atiyanjanitsa ndi iye mwini kudzera mwa Khristu ndipo anatipatsa ife utumiki wa chiyanjanitso. Amen. Ndibwerezenso kuwerenga mavesi amenewa. Chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano. Zinthu zakale zapita taonani zakhala zatsopano. Zonsezi zichokera kwa Mulungu amene anatiyanjanitsa ndi iye mwini kudzera mwa Khristu ndipo anatipatsa ife utumiki wa chiyanjanitso. Tiyeni ku Yohane chapter number 15 verse lake loyamba mpaka verse number 5. Ndikafika number 8. Mpesa ndi nthambi. Verse loyamba ine ndine mpesa weniweni ndipo Atate wanga ndiye mwini munda. Iye amagwira nthambi iliyonse ya mwa ine imene sibala chipatso. Koma nthambi iliyonse imene ibala chipatso amayisadzira bwino kuti ibale zipatso zambiri. Ine loyakala chifukwa cha mawu amene ndayankhula nanu. Khalani mwa ine monga ine ndili mwa inu. Palibe nthambi imene ingabereke chipatso pa yokha ngati sinalumikizike mkumpesa. Chomwechonso inu simungathe kubereka chipatso panokha pokhapokha mutakhala mwa ine. Ine ndine mpesa, inu ndinu nthambi zake. Ngati munthu akhala mwa ine ndi ine mwa iye adzabereka chipatso chambiri. Popanda ine simungathe kuchita kanthu. Ngati wina aliyense sakhala mwa ine, iyeyo ali ngati nthambi imene yatayidwa ndi kufota. Nthambi zotere zimatoledwa kuponyedwa pa moto ndi kupsa. Ngati inu mukhala mwa ine ndipo mawu anga akhala mwa inu, pemphani chilichonse chimene mukufuna ndipo mudzapatsidwa. Atate anga amalemekezedwa mukamabereka zipatso zochuluka, ndipo potero mudzionetsa kuti ndinu ophunzira anga. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kudalitsa adalitse kuweka koma kwake. Amen. Tipemphere. Mutandituma kuno kukatawa Mulungu.
mwamigwiritsa ntchito ya kupereka maupano kwa anthu awa. Kumaliza kwake ndi ukwakule, mawu ake ndi awatawerenga. Lembani ndi kutsimikiza kumwamba kuti mwana wanune ndapereka maupano ndipo ndipereka maupano. Yehova ngati musamva mukhale kwa iwowa, koma chona ndichosawanyengerera ndawapatsa. Wena kundiyang'ana kwake kuli ngati kundiopseza sindikira mawu ndipereka maupano. Ena mzimu wako mwena mkomo ndakhala amwera ndiwausabe kuti Yesu ndi mpulumutsi. Usaka mukhale kwawo. Ena muye amene amve mawu amenewa napanga chiganizo chosankha inu namwero masopano alandireni ndipo mwategulira kuti akhoza kukula mwainu. Enanso akachita mwano namudererani ndipo pokaduka manyamano muchite nawo ndinu mene mungatere. Ena alipo otama chuma, otama maonekedwe, otama kutchuka, safuna kumvera inu ndikuwapereka kwa inu kuti muchite nawo. Koma kumbo langa mongaso lili kumbo lanu ndikuti wina aliyense amene akamva mawu anu asaumitse khosi lake koma kuti avomere inu mumawalandira olero ndikuwakhazika mu ufumu wanu. Chitani chisomo chotere ndi anthu onse, chitani monga mufunira mwa Yesu Kristu. Amen. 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 Okondedwa, ndimatilile mawu otere. Muntu wina aliyense amene kale anali wochimwa ndipo tsopano walapa amakumana ndi challenge. Challenge imene imakhalapo yonena kuti anthu amakwanitsa kugwira mbiri ya moyo wake wakale. Moti akamachitiriza kuchalichi anthu amalozera mpeke kulelija. Uchakala na mwana wake uchakala ni huyo. Bafaija ndiyo. Uchaka shikutsika uchakabali mwana. Adakwera kubanja ni huyo. Simene sisi simunganete ayi. Chifukwa stawa mbiri ya moyo wangu. Manga kwa moyo wangu wakale. Koma malemba kuti Mungu wina aliyense tsono akakhala kutali mwa Yesu kumwambako kumamuona munthu uyo watsopano ngati wosachimwako. Chifukwa chiyewa chinamakhala nacho sichakenso ayi ndi chiyewa cha Yesu amene ali mwa iye. Kumwamba kumati zakale zonse zija zapita ndipo kumayembekeza kuti popesani ndi moyo watsopano ali pansi pa ulamuliro wa Mulungu. Sochokera kumwamba ndi zimene zikubwera kuchitika pamutu amene. Monena kuti munthu wina aliyense amene kale anali mu uchimo ndipo anatembenuka mtima anafunika mawu amenewa adzidziuza kuti ine watsopano mwa Yesu. Ameni. Asamakwanikenso ndi mbiri ya moyo wake wakale. Madzi akatayika saolenga. Zimene zidachitika kale simungafufute, zidachitikabe zivomere. Koma tsopano muli mwa Yesu ndipo muli watsopano. Ameni. Ndipempha ndiye pano amene akawuyang'ana moyo wawo ndi moyo wopeza chisoni. Ndipo anthu amangambira zambiri tivomere zoterodi koma Mulungu andikutekera kusinga moyo wa munthu. Ukakhala mwa Yesu kumwamba kumati iwe ndi watsopano. Chitsanzo Saulo analipana ndi mpingo adaphawo wanthu koma Mulungu anamutembenuza nakhala iyola imuthenga wabwino. Ndimakumbuka nthawi ina yake tagona leni malaika kuchipatala cha Dowa. Ambuye okondedwa akukonda, ambuye akusamalire. Tamaliza tikuluka panito kwandiwira akuwa walipo adani mmenya usali masewera tauna na unamisiro pempera chifukwa nthawi imeneyo usangeli machesa kalali kale tsono kudzanjalanga ndaga kutsatsaya lake mwamphamvu kudzina lati sindesada iwale ndi amakamba zimene zobiri chake chiwiri cha ubusa andikuti ndiye namutsa kutsogolere ina ayazi lalekero iiboza iya apala ndikupereka zera
mundimvese chifukwa chakupanda Yesu ndinachita zimenezo koma tsopano ndinalapa mtima ngati wasasungalape unafunika utalape for Yesu amasinaba angazona ndikumayi pali ena amene kutsaleka mtunda kuti adzakuvomereze isakutemana koma mudzidziuza nthawi zonse vesi imene munthu wina aliyense amene ali mwa Yesu zoonadi mbiri ya moyo wake imasinthika kumwamba. Amen. Anthu akhoza kusungabe zolakwa zanu zakale, anthu akhoza kusungabe mamisteki anu akale, koma ngati mudafika polapa zenizeni kumwamba kukhululuka musakhale sokapolo. Amen. Munafunika mutsimikize ndinachitadi chimenechi, ndinalakwadi motero, kaya ndichimo la manyazi bwanjivomerezadi kale ndikupanga Yesu kwanga choipacho ndinachitadi koma tembeka kumwamba kulalikhulupirira ndine watsopano kumwamba kumakuona ngati ndisuda chimwepo kena kalikati koma kukhamukoni manalikoto Bible ndikuya mtima siluna kuti chifukwa chake ngati munthu ali mukatawasisepi anaonekera watsopano sikutero ngati munthu ali mumanyano anaonekera watsopano ngati munthu ali m'busa anaonekera watsopano akuti ngati munthu ali mwa Khristu ndi pamene amakhala woonekera watsopano nekuti ngati munthu sali mwa Khristu adakaliye uja wa malembero. That is means unamisira kugona aku siusi ndakali bose chimene Mulungu amafuna ndi genuine repentance. And chimene madziwa ine tonera kuti gamu sabwerera gamu nakabwera kwasache yake kusala kuti sabwerera konse. Ino bali mahamwe singalamane sinzachase nendi kwene ndaleka mawo ezo unambuye zilonambuye kwa mono kunakulukira so serious. Muntu amene ali mwa Yesu Kristu amayamba kudana ndisimene kale ankachitira kuti saushima ngati ali wachimasomaso kale tsopano amadana ndi chimasomaso kuti wachidziwa maimala kuti chimachitikira uwazi uyu yako ya mchimasomaso mwelezere sana nyasi sipangana nyamere mwelezine ayi go for good sabu yaso mungamanda kudzika nokhamalire chero cha msimu chisunga simusunga dziko lino ototoka sidze alipo oja kukushoshani dala kupatsani moni kukanali kwanza kakaliwe kwanja mai ndi ayi kwanja ziriko koma amene ali kwa Kristu Yesu pokhala ndi watsopano moyo umene amatangwanika nawo ndi wa Mulungu apapanga apply mawu Mulungu moyo wake wa tsiku ndi tsiku. That means simungateke kukhala watsopano ndi kuyenda watsopano opanda kuchita zachakuti zatsopano. Ikuona anthu ena mufuna mukhalibe monga makale mutisangalatsanzano aja sizingateke. Ine ndifuna zanga zimene olo azanga amene noera wasukulu ena akadamwabe ena akadali muchimobe timata kucheza sada nyanga koma ikafika pankhani ya zauzimu no compromise. Ndinotika sure sanga mamagararedzera ayi olasibale wange alina mabala mwana kwa mamagararedzera kaza chimwene mwene chisokomanga wanawe transferika kwera kwada kuti inde mwera simesi nyumba mwaine no nyuma yanga anafanya atsale malwala kuti akasangaso amachiko chimenechi kunena kuti iwoni inendapa ndi Yesu mkulu ife ndifanika kuti titika za Yesu basi kuti basi chikengene timotika no compromise kula Kristo amasula kuti mwa Kristo sikubuyeza tsopano kumwamba mukhala kwanja atsopano kuvala kwanu komwe kucha imagine mudali hule kale mwabona Nasi nyoma ya kupala Yesu ya alibati. Yesu ya alibati. Kekane mumakala mtu wande uwambirize mulima mpingu. Akasha mpanda wameja. Akulini marali
kumenya ndoi muri munokera Bible yes. And the mistake yaikuti anthu ambiri angosintha malo ochimwira kale anali freedom ya kuchimwa kunjapo pamba kuchimwa mwasimani ndipo mumpingo amene ali wa Kristu Yesu sakhalanso kuweza kuchimwa. Tukula bwani muri mwa Yesu nga uchimwa uku ndikujabe kunya kuti ili ngati fisi wavala chikopa chakuli cha nkhosa simadabwitsa chimana fisi amatijadofu neno mwana wa maji kwa moja kosa kwa maji yako ni kosa yake yote kidogo kosa yake au ni nini kusema ya kama tangu ni mpingo kwa mesimu ni Kristo Yesu ni wagarebe hapo yangalia hizo wengine. That's why mashua mbezo nino ngani za ukimo kwa discipline something usalawe nacho ngagari kana nacho mama sura wakinga sura wake lepo kwa kule watu mmoja hivi kama iweze kutoka wewe kwa sababu kwa kutimuka wewe ni mwezi wako kwa Yesu mabaya akufana wili walikologo wapacha tao kufunya akufana nitu anatolimi moyo yako tunachosanga kupata mukamakala moyo wa uchimo Mungu kusitandana chifukwa mtu amene ali mwa Kristo Yesu amakhala watsopano malima zakale zonse zimene ndekuti moyo wako wakale ndekuti moyo wokuyakwiya moyo wankhanza moyo wachimasomaso moyo wosapereka moyo wosapemphera zonsezija zapita ndipo zimene zikuyere izatsopano zochokera kwa Mulungu popeza Mzimu Woyera ali mwa ndani Nene kufanya funso. Mulibishi moyo mwangu. Zakale kwanza sio bado bafuna leo. Aneba muendera hivi. Na muendera hivi. Chati wa maji. Muendera hivi. Eka swa akumenya mixa ni maji. Zose. Sasa mama tunashikana. Mixa ni maji ama pira kusofa hosa kuzamu kusimama. Amen. Popote penu na mtima moyo unabaka nao ndio wakumwanga wa msimu. Maana ndio ngati muri ni moyo ni msimu so tiende. Tima yenda ni msimu wera. Tima tokose kwa ni msimu wera. Kifanye kwa atsobano munafunika muvomere kuchizo yango satsobano. Amen. Muze kuneba. Vomera. Kuchizo atsobano. Vomera. Kuchita atsobano. Hallelujah. Munafunika muvomere kuchita atsobano. Zochokera kwangwe musakakamire moyo wake. Vuno ni makai. Antambiri amakala kuti amapanga benefit moyo wao wa ushi. Ndekushireka kubakala kofuta. Alibebe kutemeka sana pia. Ulibasi bora kushireka. Unalishasha mtu mwana ukali wa bona udoro ndani. Ndio kusema balanga kukatawa. Utakambira kuzukala jacket na rigo. Ni kisomo changu. Kombinise. Kisomo yangu. Dipset. Muna baba yangu na mapazo kwa kutangale zote kwa leo. Kizunguja kama kitete. Kijewa chake nyasi mve. Muna baba Basta. Kumalimu walikuwa nikaponwera siku ile nilikwenda kuanga neno ila akabidi ndio mwana mfuka Muna musambia uri acha wale kajoki ina sibo wote wanangoli akona zaja inu kama
mtu wakaza wa Mungu kwa mlango mbele kusawa Mungu Yesu alipata umakaje mu restaurant hafu chicken kunyumba sopa zikazoka. I remember winner was our moyo na magari kuzishoni mbili. Amende banjalina limena anaga anaonyesha tamusose. Mbele kwa kalasa mwana tikaone mbanja kwa kuonyesha kile anamusewa atikaonyesha. Hata bila makomo atakapesa kulipa komo bali huku bali za mziweto za mbele. Kuifusa pili man gani ngana kuonyesha budget. Ika sona nanje ndiwo tunakwira huku ni kukulitsa kwa swa pesa nao Sunday amenewa anyamula kwa program kodi ameniki kwa yamhansa Josu sandiana ake omwe na ndikani mabanja ndebuli kupete kana kuponda na mubise ndimali alengeza mwe mabanja ngapeza no somebody na obody akozo kusanazo azindika kani sisate ayakati kifwanza pia Mungu kara Profesa pale wanatendera mtima. Kwa usoma ya nane akakuzengu chanchi. Akubanga kiremu kuna ingola kama chibu. Wala pa machibu saka ala kuyobele wani. Ama kana mwe wachikondi mwe watsopa ala mwa Yesu. Amen. Nebuwe. Akuna kulikisi sima kika profesa kulikitalumi kisikisidwa ngimu kumanda mwa Yesu. Amene Yesu akati ya njani sanso ndi atate baje kutiyo kuti mwana tasiyana naye atate chifukwa chima koma chiyanja so chimabwera so kana ngwe mwa Yesu ndipo Yesu umakhala hoyanja naso ndi atate ndipo ndumuliro omwe wale mpasa kuti timu cha wanthu kuti adziyanja tsonalo ndi atate ndipo wina Yesu opona adafunikanso azikuza wanthu nalo sayesu Mukuzio, anta wakuvina za Yesu. Akuvama azolembe za Yesu. Kumasa kulagi kizana ngoli za Yesu. Kulagi ya kumala hiyo ni kanido lako kumaso ni bawu wako. Alikuwa ntaena ameneno ama kwela mchechi ama nama biblia kuma kanido lao akulagi ya satana. Nginugana magampa kibana kankanza kipasi kombeze. Timawenisha kufurila wana iruma bila mweku. Akomeza chino chimali kujaba mwana kuyasa. Yama yasa mazidi suwasi mkamba ye kuyasa. Kubela wana. Kumapuliki nuzobepe. No. Yesu akawa mtimo mtu ama sintakikaliwe. Ama sintakakalizidwe. Uma kama mtu omali inasanye. Furusolani kweli. Tawi inondelama sikufuta. Tirekeze ni mkrisitu. Kwa bebe kukatawa abuya kulitse. Mumine balete. Musuna rende ndalama samzuri ya kula yoka ndalama ba munu musibiriza mukozo rende ndalama zorora tumbangurani ya wakanga ni ya benga pena rende ndalama sana enuyo mukozo kandi kuona mtima kodero nenda dingo bepera muri ai nenda ngale utemura matema sakudate katanga kosa kuta ni wandona mtima amena kosa kutio iji nyampawi sindikenda nitaka kuipa ijibangi mchimina na ngoi Mungu wangu kadolivele ndiwe kusowa kubila mchaji jisiko sowa kuma kalibiroka ni Yesu mtima ndiwe kusowa mazanani mwina kiwemele kukaruma Yesu mko fina na Yesu fini iso zima jebe singisi kuma kalibwe na chunga Amen. Kumatsi Mungu ine ndi maneno mawu ine ndi madzimungu tsakile mtume wangu uyu. Ngena ndikandimalire kusina ngakhale ndi ufuloshi asingachite chifukwa chiyani ndi madziwo chili mkati mwanga ndi Yesu ndikakuti ine ikhalkulana kudzikola pansi. Tingoyerekeza ndikadakwera kulukatama ndakagulanga basi ndakula kuna mantha msakile ndikadakwera kulangirana. Zasiyana chimetanyamula chimene kuoneka. Ambira malai mwana mutima msakujazo hayo kalidwela kunja lima tokera mkati
ukaipa mtima makalidwe sana kwa aiba ngati mtima ule wa wino makalidwe sana muri mare bakana nuri kujuruka kwasi tumutima kama mara muri kama hiyo ayo wenda kwa kunamba ndio kujegera kunamba kubotsa kwa briki akukura na robotsa nimoni yewe amanama akubara ndi bakiri kwino ku amatenda ile adamu osore kuna siku silingaji lisigo ni anazo ndio kutika amena kosa milita sigo ni wakao amena kutoa mkumzimu litonani amena akutoa cho ni wada masuliga kutoa basi iwo moyo nyakadwe ni amenewa ya Kristo na kutika tika fikana kwa mene ni mafunzo kuti akristo lele tangazo liko wira na kusofuso abuli ndalisi lito jalo mwamba ndo wenengeka Yesu ali ya kaminayo anapoye shetani kwa kumwalisha limuyo kandi siku kanda kule shida ni mbaya amen nikuze na hapo katawa ndime nikupera wa washia mianga kumamba kujonga kabila la igere wala ila shua ndime nikupera nenda nimoni siamu mianga inusoje ni mbaya amna amimangire maji wautu miki ama kila Mose na siya na Maria ni mena mbwerangwe wakubatia mise ina ni wakutumikira kuya mbambiliso aya magari mpigisa mpimo huko bese kama kwa ya wila chisimai kwa ya chikalire bese ena wi mena sori gani wi baba ne kule mwande manini nene simeni kuona kuna kukataa kuzisonga kero bilise ngoro kale kulalika kumweku wakanga ibisana wapi na chauti maro kweza zina la Yesu aweza baina na mbali mbali ile kurudia bwana le moderator alia dokta alia umakaba simama kimeneki ile ndio soa mpigo wangu angambi ndio ubigiunga ibisana kwa kweli kuse Yosefu alifanya kwa changa nangu amu umumiki ndiubare ameni amene salimbana nafe atamizana nafe timukwiriza ntchito magawozi nasiyana kulalika Yesu yemwe imafundika menu nonse alaliki amene muli pampingo pano lemekezanu mtsogoleri muli pano ndipo mudzichepetse ine ndikapita kusiku ya ubusa ndinakora basi ndikupepesa mwe Yesu ndalalika nthawi ina mopeputsa ena kulubire kuti bakachikuza makhala ngotsepetsa amodziweza mbiri koma amakona ena mbiri mulipita ukuna keni kona usimu mwawiri usimu wa moro wa mabese ndi moro wa magala amabese ndi amabeka hurura nangoti sanzi wakena kaiko sekonde Anamwomba mama mmoja ni hebe basi. Shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Angalia kama darasa hiyo wani mpaka na hiyo 4 au kama hebe. Fuso wake kule. Ni kweli hebe ya baba. Mkumva. Wewe mfuna hebe kuna mawamu. That's it. Apira mwana wa pesa makala na kumbishe. Usiona kitu tafsika kwa mbele. Umbishe toto. Simunga kale opunzitsa kuza na kale opunzira munafuna kupetesa kuti kuyangamiza anthu kwa Yesu kumayenda bwanji ndipo ndikusema ata ndandani kunena kuti no ungoli ambuye Yesu alimutumanga ndiye kugona wakweza manjaji kumudalisha mabi kulabona kugona ndi kuyenda kwa mtima wako ndali wewe mukuziva mpingo linotomeko zake sakuti munthu akati kuti wabwera mu church kuti akafika kwanza kuti timuvomerezeka ndi Khristu ndipatsa ndotomeko izi kuti kapena mwina in the process aphunzira wa Mulungu kuzindikira amen sisoyipa isiya koma chimene chifuna chitiro basimenezi ndikuti munthu afike pakuyanjanani ndakoni ndi Mulungu ndipetsa ali pamtanda uchikaweka chitafika mwapigona sana mtilaje ala kubatizwa na wa mati kama na makundi
achana ambuye Yesu mundikumbuke ine pamene kukulowa kufumwa pakama pa Yesu padati lero lino ukhala ndine mpaka chifukwa adamusiya Yesu ngati mfumu adadziwa palibe soni kupulumutsa wina ngati kuti ndi Yesu adakweza manja amene adakwada mpaka umene padalibe koma chiyinachino mtima wake unayanjana ngati kuti imene fuyo keseke utapelwa mtima kulibe formula inenyosi wanipeza kuma kulepelwa mtima ulipimana kuti pakalishia njano pakati pa moyo wako ndimaona kuti wa Yesu iweyo kujenda kuti Yesu mukutsiwa kutenga moyo ndimulagika pa mwina zaka sikubweraso yendira malira ena atsaumba ndikulepelwa mtima wopanda kwa kusima ngati kupata kuliko ine natero ndikukombisa kuti moyo wangu ndekene mukakhala kuti muli saidi ya Mulungu ndani wangu si munthu mzanu ayi ndani wangu ndi Satana. Amen. Ndani wangu ndi ndani kuti Satana. Andipa nkhani ya Satanayi munafunika kuyankhula mawu a Mulungu kuoneka ntchito zake ndi kumayika full stop pamene kali kuwasenya ndi abusi. Satana azidziwa ndani wake wina ndinuyo. Amen. Ndani wake wina kukhale mwina yerekeza zako zonakuiza ntchito munthu wina wake kumweka zolamwika inu muzipemphera ambuye ulimasule chifukwa munthu wina aliyense adamasulidwa nakhala mwa Yesu amakhala watsopano. Amen. Wina wake amauza amayi ena ake akuti mayi ona kuti amuna kususani amuna amene wandishiwa nene ndipemphere kuti amwalire leo kundi la mpero amwe ajoka mwenye mnatsoka waka wanu ndamene kuma kuli munthu wi akungosoya Yesu amasule akamasula amene akalasowa kuyongwira ndikalapanda kumasulidwa simukadangitana kubwera pano ayi ndikifuma Yesu akamasula moyo wanga nandipulumutsa pake nolino ndikulaika kutekelo ndeko mwina aliyense amene wamasulidwa za ubwino moyo wake ndi zimene zimamba kuoneka ubwino wa munthu umayamba kuoneka munthu akanangoti akamasulidwa chimene chichimatikakamiza kuti timpempherere ndi kulira kwa Ambuye kuti Mulungu amuthandize. Amen. Kukhala kuti inu okondedwa muli mwa Ambuye Yesu pa Yohana 15 akunena kuti khalani mwandani kodi ndiye mwandani ambiri likuyendayenda kakhala kufellowship imwayenda pambiri mwala woyendayenda suyangandene ukumapita singalakuli tiyerekeze kwa mabotolo apa 10 kwa njira ziwiri zimene kozothira madzi mabotolo njira yoyamba ndikulenga ndowo mako kabisa lero madzi ambiri akwera chakuli akwera pansi mabotolo ake sangathe kudzadza njira ina kunena kuti kulengekapo tabotolo limodzi sitenga nthawi koma botolo onsewo akhala kudzadza inu ndibotolo liti inu mukadziona ndibotolo liti mukadziona mukudziona anthu ambiri m'mitima mwawo muli debate chifukwa chiyani adampa izoso mabelo akapanaka pamawo mumakhala kulimbana mkati mwawo therefore sakula moyo wauzimu. Yesu akuti khalani adakanena kuti mwa iyeyo simulibe mphamvu akalilosa kuti likhale koma mwekaloza kwa kuti khalani mwa ine ndekuti be assured ukakhala mwa Yesu zausiku zatheka. Amen. Ndiye nadine ni maeneo kukubira ndikukuza nisingela zidziwa ine niwaende Bible kapa at least 4 times a year kapa mabuku amenzama inapata zama ila 66 books zatu ili waubadia kaubadia and now masiku anafuna kuti
titsiku chinani ndifera azibusa mwale pamaza chimwe aisitoki ine kuti tidziwe zimene ukuzanizi ndine kuti nthawi yokonzekera nthawi yowereka ndikumvetsesa ndikupemphera kuyi kutenga wanu ndipaza ndakotsewa sisimamoyo automatic andimali ndikuze akakulambira naye kuti kugona baibulo ndi automatically mapesa bero mukuolondoka baibulo werengani mawu ngolemaku ndinawabisa mawu anu mtima mwanga kuti ine ndisachimwire oso ndinagonera mawu anu kupira kwanga ayi kana ndini timetable yakuwerenga mawu anu yakuphunzira mawu anu. Amen. Kuni kutsiwe muntu wina aliyense olalikira omverera olemera osauka 24 hours pasiku funso nthawi yanu maikisa chirwanji taratibu yolenga kumulinayo osanane kumawelenga taratibu yolenga kumulinayo taratibu yolenga kumulinayo. Now mukupanga kiremu kuli mukula mu msimu komano uenda Bible zibani kwa msimu wewe kupuza maao msubani kuli msimu wewe akusa kuzuka programu yao nawi mzile akusa mwenako andi okonelwa listen to this hey yagani kuno hey katika sana molano sindiye revival ai najani jewachi molano upepa wasintu sindiye revival ai unakuja kwenu na mitima mwana that's genuine revival. Fantasia dei tunapimba that's not revival. Revival is when people submit themselves to God, surrender their life to God. That's it. Nechi wetu weza revival ni uli ampusila mawana nikuwa mwakatiti masimu anotima nyantambi. Instead of worshiping God of time, we are worshiping time which was created by God. Uko fika ndangu na Sunday uko bega so yamika kwa utani. Alafu ni maoni ambayo teko mbapena eba tapish kone mulu church. Just take a minute baya. Nikumbulu yoshi. Mufuna kwa yoshi. Sisi ndate. Marabaki kama mwana ni wani. Ai, ndii mwana ni wani. Ndiye Bible inakuti ntambi neni yose kulina kwina Kristo binanesi tikabali kiwa Kristo ndakulikuda kumikisika bwana wa Kristo ndakuliwina yese amene wakumikisika kwa Kristo amina ntambi ya mtengo ntambi neni yose imene simaonesa kuli yokumikisika abayidula kulina kwina muntu wina yese amene amapoti chuwani Kristo koma zati Kristo saonekera akunama yeye kusio afanye wale Yesu ngoyo ni kulisi ya sabita wewe dasama akwe kuya ya sama Yesu umabata hey basi awero autonomo inde ndani usiku you born with the way wale mkempani nikuze hapo ni ana sama Yesu sikutokea kuti simenesi sikuipansi pamawu onerwa amene kumaliza Yesu alikutekera kopatsanena kalikono sana wake chifukwa nanye wange akhala mwa iyeyo ndipo akakhala nazo sakhala opereka wena koma akhala msibalisa yena komanso azipemwa monga mmene maungo bali kuti amanenera zinazi kungochita kuti dampa wantu wena wamalemba sadero ngalipo kufuna kukhala chifona mwambuye mukhale bwezi na Baibulo mukhale bwezi na kufunza mawu muzibe mpera kusindisiwa kandani wa chiwo ndikuonetsetsa mukwenda mchiyero cha mbuye wamuti sizonse zonye zimwe zimakhala kodi ayi sizonse zobiriwira zimakhala msiku ayi wina nkaufiri mukaja kukwekana Satana watuzaso asikiliki maka makajinya maana ngachinde imba fata
And when morning I will talk to Ndalama. I'm telling you this is when I'm going to show you. Only see one in Borianga. Nine. Yeah, teacher, I will be saying, I could stop you. The Madame of the Musa, the Namusa, the Nawaman of Body, who did the Cassandra and sit down from Gandalisa. The Barret, Bandana, is a Barret, not the same time. You can get it. You know, you know, you know, Mukapanda mweli na mawamu kuona mtima mukala akapondo muona Mungu aliyoipa kwa Mungu wao ile kwambiri zeni Mungu sana alidane kuda kisusa kilange ali adati kuona kwambiri zeni kwa fungo la kusakuza mawamu muona mtima la kuseleseke sana msabiri ena ito sipongo sabiri sanga yake kwa akazimana sabiri zeni akini chero sema sema alizindu kunyumba kwao ma holy things Abura zile ucheki mshabe ina nalama kwa mtu abura moto wa kumbisha hoge sio watu samesoma ni walimu wa yoga muri mpamvu yore biza mwazi wa mwana wa Yesu kima kawa wako nsega ni mama kosa ni sio kwa shambia na muri na anga na ni bota ni mbele kimeli kiwa tsunga mtima wa Mungu ni mwazi wa Yesu kosa ni sio kwa kuisi ina na bozuri Naona ile kaka Yesu mnesika. Ishaboda bila kunozorika. Ishaboda. Ni Yesu yeye. Anga. Unakataa mkabira zimene zilikwenda mambo ya tsale kabisa. Kandishi bilo kuza mawamu mulibodi. Imeshinda kwa kusema. Ndugu wasanishi. Na sikuza mwali. Mwe. Umasuku nifeka. Anabisha sifa. Na ngenywe Madama, karibu madama. Unamtumia responda. Pia katika kitabu ya kutuzi ya Mungu. Wale wawili message ndio hapo ndio mtau yake. Ali Mungu mtamacho na wali. Wakati macho yako tijepese. Ndio kutuza mtana wali ya mtu. Ina kila tana sima kala basi kutuzi kwa mpenda kutuzi. Kifanya kama kama Musa, sina tatizo Musa. Ndiye moyo wa Kristo. Amuye akutangise nienda mchananisha. Ndikugwira sinanisha. Mungu agwira sinanisha wewe simuzakala kapo, uzakala afuru mwa Yesu. Amen. Amen.
Atate mukina mwamba Yesu Kristo. Sikomo. Isimema konsela sipelekeke kwa antu akuna kumsusu nisimenesi. Rolana mbuye kuti ayambe kuyenda gawanga ndapeleka Mulungu ndipo ndikupemphera masopani kuti Yehova monga munandipatsa zimenezi inenso ndawapatsa ndipangetsa kwa ulere tidalambira kwa ulere tipeleke ndachita izi ndipo ndikupemphera wina aliyense wanthu awambuye amene ngatanga yende kusulemana nazo kuyendalisireke ndikukakamiza ni mtima wina aliyense Mulungu ndakuzokhala kusipereza takusasa chifukwa okhala mwa Yesu ndi akhala mchifundo chake tisomera china ulimodzi ambuye anthu awa kuti agwiritse bwino mawu anu mwa Yesu Kristu tapemphera. Amen. Hallelujah.